Wah, mantap. Ntar orang mau marahin tuh, Ria. Iya, Ntar iya. orangnya ntar mau kemari. Iya. Woi, mana bro? Udah. Oke. Mana bro? Ikut gue yuk. Ayo mana? Enggak, gue mau nembus jengket. Mana? Hah? Mana? Oh, lu si Plas Jopi. Udah yuk. Tapi jangan lama-lama ya. Ora, Udah, yuk. Udah. lu belagu banget, Bem. Pakai kacamata. Mata Orang gua pelecehan lagi enggak lu. Lagi juga mata gua. Eh, tokonya, men. Ini tokonya ini. Oh, lu yang gue tahu di sini, jengket gua. So tau lu. Pernah gua punya sini. Gua ngajak lu enggak. Nih, gua nyari sama dia bukan tuh. Imbe dulu. Yo. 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 Jengket gua udah selesai belum? Woi, bos ngomet. Wah. Jengket gua udah selesai belum? Udah beres, bos ngomet. Besok ada kuliah nih, bisa dipakai ora. Udah rapi semuanya udah rapi. Tinggal ngetes doang. Coba. Coba gue pengen tahu. Pokoknya ini mau di udah hidup bos ngomet. Sini. Bener nih. Coba cek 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 cek. Boleh Cek cek. Ya tenang aja udah tenang aja lah. Oh, parah lu, Jo. Bos ngomet juga tahu ya? Ah. Berapa ini? Orang sengaja. Coba itu hidupin. Aduh. Aduh. Oh. Aduh. Tolong lu, Jo. Nih, hidupin jengset gua. Gak jauh kena sih tuh bos ngomet. Ya orang sakit gua, bukan itu. Bos itu dong, Bro. Jauh ke dapur. Coba. Oh. Jo, kenapa mesin matiin, Jo? Tenang, Met. Ini langsapnya kurang. Gua mau tahu nih, jengset gua harus hidup. Tadi kedengeran hidup apa ora? Hidup sih. Iya langsamnya. Udah sekarang lu tunggu aja lah. Lu duduk, duduk sono. Ya, ntar gua Udah, tunggu aja. pokoknya gue tungguin nih ya. Aduh, jempol gua nih. Udah. Beres semuanya dah. Beres tenang aja. Wah, ini mah beginiannya nih kudu dibor nih. Ah, ngapain lah? Udah lah. Mana tinggalnya, kan? Keren ini. Jopi ini keren nih. Ngasih tip mana nih, Beb? Mana? Dia aja udah. Nih, Jopi. Tunggu dulu, banyak duit gua. Banyak amat, Bos. Iyalah, enggak. Eh, jangan nih buat bini gue ini mah. Bang. Bang Jopi. Ada pesanan. Buat Bang Joki dari bos saya. Wah, Nih, Bang Tik ya. Nih. Oh, bos Tomet. Iya. Yang genset ya? Iya, bener. Aduh. Nih, pegang. Gensetnya yang benerin bukan saya. Saya Mau. Tapi teman saya no, dia. Hah? Dia mau jadi cewek. Ya. Iya, dia yang benerin, nom. Genset, bukan saya. Oh, nah ini. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Ya, udah. Ya, udah, terima kasih dah. Ya. Ya, ya. Neng. Bang, kaki saya jangan lihat tuh, dilihat. Buset. Kirain jahe, Bang. Maaf. Ngen lihat. Eh, sono apa? Terus ya? Uang Terus nih? sama siapa? Gua nih kagak kuat ngeliatin ayam lu. Jok, kira-kira tuh lu Jok. Masa baru kemarin udah rusak lagi baik? Mana bawa servisan gua lagi. Lu rusak apa sih lu? Bisa-bisa gua dia Masa yang lagi? Kan gua bener sama gua. Tai leding, Sama temen gua dah tadi ngebenerin. mati. Sehari ini udah empuk kayak otak lu. Lu kalau kagak bisa ke belajar gini ngomong. Gua bisa ke multi lain. Biar orang gua gak enak dah customer nih. No, ini bos besar no. Buat besar tai leding lah. No, ini bener biasa tuh, bener-bener. Ini urusin dulu. Kalau ini kagak dulu kagak bisa mana gua. Imes atau imes. Berapa ini dia? Lu rese. Udah ikut campur lu. Ini cuma gua sama dia. Mali. Ini duit gua. Nah, emang lu udah punya duit? Gua juga punya duit nih. Tuh, tuh, makan tuh. Gua beli, beli. Ini apa aja lu? Mungkin dia. Iya, gimana nih, Jo? Gua pulang aja, gua pulang aja sama. Eh, Jok, kalau begitu lu. Ya udah, bang, banget. Pada lu main kampian, gua. Babak belur lo. Ria, udah sini lo, nggak usah takut. Udah rapi semuanya. Udah sini. Ini lah. Tapi ada apa sih rame bener? Nggak ada apa-apa kok. Biasa insiden kecil. Pokoknya rapi semua. Gempa udah beres, Jopi. Kenapa lu pada dengdongan aja, Jopi? Kondusif kok, kondusif, tenang rapi. Rapi. Apa yang dulu kondisi Jopi? Tadi ada customer, mari. Ya biasa itu insiden Terus, sedikit. bagus, udah. Rapi. Rapi, bagus lu Jopi kerjanya ya. Gua demen sama lu dah. Ya, lanjutin Jopi. Siap ya. kok, siap. Bos kita. Gua bayar lu. Aduh.